tugusuka bosiko na kwariganira nyurana nabakwenda kuboti umurubiri ya sensemelia Facebook Indistive News ekarengere kyao ni gutukare kirega riboldiao wetera se namba yera skini yagura winde tunya tugusuka bosibosio tangi hamugani oneri baga nyarage go introduce emayakani go chasori inde tunya tugusuka bosio mugani karibu sana ningani bono otayu mwanju moriria aheningo erinde nali aramanye ingolero tolinere ase studio go karibu sana. Asante sana litangani ngwaka mbia mana singincho yoko ngarigani asomurubiri yo mbia mana sana omuraria na asaba tegereri baitu nabarigereri nabakwani mambia rero andonsi ase murabe murigereri tukoru asamuritane ni wonkuru kunga omo missionary Kevin Nyamali nkasi itonigere burumali edaracha kirwa location ibeno ward nyari bachache constituency Kisii County chini wando mwana oyo cheni kemunto na boigo Nyamali Nyarera biyona mbia mwana Kevin David garo mo missionary gwate aba Kevin Nyamali no arase studio iga ase emambi yabono kora kwa ne familia yao mete mondara kumanya na Kevin ngaki familia ngaki ngani mete mogusiera go ikata kumanya gore family kora ye kwanango Kevin mbia mwana inche no mugaka ninyomete nimbwata abana naboigo nimbwate omungina na boigo na nagotebi nincheni igonde minto turabana batatu bate umumuro yo mukumbwate kurukunya kundi no mwese ko kumbwate kurukwebali ni mura familia na bengana iko yewa mbia mono kiagera kwa theno mu missionary ritiri mu missionary ngakirijete oserira sekebande Kevin abanda bangira bakuburiye tedandiri abatantani sana ekene inche ogosoma kwane igonsomera tamangano bo missionary nabo igo borandia nabere ngokora egasi bo missionary chinse mwao ime ya Kenya igore ndende trained missionary na abantu abangiri mbona bagukagera ngaba missionary n'abantu barabo lakini ndaba missionary mbaro raba mwambu na into eyo igona no missionary inche nsomera to missionary eyo bono esali montaranya kubona boyodero mu missionary intagete bono ora kwana na tujakire taito yago sikiro kiri kuchikoboli kiro kuchikoboli ase Kisii County bono mbia bono umuraria inche ngo chikoboli kiro kyubo chumbe bwanyari bari chache ase nyuwe tomo yo bokoreta magendro imenyari bari chache ekiro onte nini niyo kyobo punge bwanyari bari chache yewe embyo maro manju muri wigwete na litko lyare ni goto na Kevin Nyamali mo missionary o lengete kuchikoli gosogoli ekiro kyobo chumbe ase bunge ya nyari bari chache yera se county ya Kisii igonera torinera se studio ibono kuraga ni kuri boli lyao bona bogoririka kwetera se nambe yera se skin ya gorabu omoboli uraga ni komoboli kurwa sense ya nyari bari chache ekara debirana ni kirukyo bochumbe akori kurwa sense ibo abo to tweet at Indistive News osanse sense ya YouTube na bako gendororo o chat na intwe oboli ya waroro ekarugwete na Kevin Nyamali na rura se studio okori kirukyo bochumbe ase ebunge ya nyari bari chache bono Kevin ekaro kwenda bwango gocha sama bolito iri tukuria rero inga kyukura aligereria ayibono mo missionary na banyaro gwetire county to ya Kisii inga kyukura aligereria development asensema ya Kisii County amo nebunge yawe ya nyali bari chache ege ndagatanga ninte totabanga mbia mona singincho twaletere tu amangani county oborai bwachire angena abantu lakini bono muchando no ringa no nyubura ibwachire angena abantu osoba kole services cha ikirange n'abantu pati muchando no ringa kichinsa chinde wese kurigere buyanga amagenderero taraikabuna atakire yani expectation cy'abantu babwate taraikiraniwa nande mona nkumachi ko baraumu abaraya butwa biro tobachora ase Kisii County naboigo nonye asinyari bari chache ogo yanga abantu abange twachorete tukaitenga ngo toretera baramagendero abakogenda bachikwete ninki bachikurigia enibo dika bone gwise kurigere yorora chipara chito ime ya Kisii County chinde echire nabongo tangani muna omugabana ongwa otemire sana but taraikera okugani kwa abantu banyari ba Gusii nabo igo oise kuri amagendo bonega Gusii emyaka yabonega abantu abaguchande konye gutete kugenda maga ye stadium mugari orora amachi ng'abantu bonega buna tukwana kwa none itiri kuru abantu ababegitera abantu wetani chimibere amachi bakoraki bakurya ayu atakoretiki atayo igo amagendero ime ya Gusii bari nonye abisima byuka byari kore mu ime ya nyari bari ya ime ya Gusii yeito abantu bayi wa match bari wa appreciate chipara chito bone goise gutira mna onye gugutara waitire nkaite gochakera mna okwenda guchikyombu gosike gati P4 treka kigati
igo epare esarekete chigari buna moiso ndo ugweta chigari chama chigutumana singanche wepe poto kwanyanga chikuma chigutumana igamagendere meyagusi na iraine maigake na kingo sabanga abantu baminto bare koancha bachora barai babwate omoyo bw'abantu bono kora kwandango egartua kwanire Kisii County kora kwandango turaendango tura naro ake turanda sebunge Nyaribari chache rongo kia magendaro Nyaribari chache bono nere bwate michande mingi sana singincho na bere ngweta abantu abangeni go bakoremye Nyaribari chache egente getangani iguna nawote no echipare icho incho mangani echipasal okonyora umwana no mutaka yani umwana are orphan na ndarute familia ntaka na obwenere kwa unonye epasa kwanyanga tariko basinge nchonga tariko rusine nyumba gete ositari ko rwase abantu bakirito mundu gete chikura igo Nyaribari chache gente getangani no nyamanga na pasa tari kwena nu korengana nitakire igentu yakabere naho tene echipare echo inchu chinyegitari cheito bone gogende wende chinyegitari cheito echinde chira asabe mono okwenda kwa chikurwari bwo gwate mwaki kwari kirukirege ntu gukora gwate ngamari batakore tiki taiyo na nga buntu bwata barayiba bone rwakiri gibatenga to chinyegitari cheito to ekitwa mariogo igentu ya gatatu chiskuru ya Nyaribari chache Nyaribari chache chiskuru chiri chacha getu miaka ya arenge karabante karabarenga bake na chikorteki na chiroro na ebwanire chiskuru atanga chiguiru chinse mwa abantu banyara gutwara services yange na eyenigasi omuchumbe abone gokoraki abone gukwana aretiri and no as Ministry of Education bange koreta chiskuru chikera abantu anganga igo abantu Nyaribari chache mbobwatekereke na sana inchuna abantu becha bone gabo bwate michande igona kote na abantu Banyaribari mbabwate michando emengi sana mwanju muri igo kweguri na tori na Kevin Nyamali oyoro mu missionary Kevin Nyamali oyokoriye kero kia obochumbe asebunge ya Nyaribari chache ekero akujigotwerera amaroraye ose amaganiaye aratake gochiko kora asebunge Nyaribari chache nekero baramoe libaga yoko bochumbe asenseme igone tubwata studio itukurira mwanju muri tomari bolia ugwitira senamba ira skini ya umoboli moboli atarasokorwa studio tomari bolia ugwitira senamba ira skini ya igura boigo na bogotoma gwetera asenseme ya YouTube osa asenseme ya Facebook eni gotogotoka asenseme ya Ndis TV News no gotonyore ndetwamanya ko bodi kwa bodi boliao ndetwamanya kote Nyamali kwate abuna obokoreri boro bobe anene asego simagenda tarakorekana ase totebuge ya Nyaribari chache ikyarno nero bwate concern mono inkiro chikikwirira amagenda yatarakorekana na baraini go bachoretwe na inungo chimurgo chorwa Nyasaye karanje egentekenene kiroro gekogera amagenda kwenda magani ringaki obokinyumba mbororo kwanyora umuntu onye gachorire gose bantu bande mbamachorete totebe nga sitari ntubwate chinyumba otanga inche bono nchorire nyumba gitena yangagate chikura nanda Banyaribari bagatebekana bwate chinyumba babwate obokinyumba bono obokinyumba bombororo lakini ngunyangwakira Nyasembe mono ng'abantu mparoro abantu abanyene barabo bono bangire kuramuki bono kwanyora nk'umuntu uri ochorire kwa bomurai tari gukora amagendera abantu bandi gose nyumbende onye gakora amagendera gukora abantu babo boka ino umuchando yo ikintu gya kabere ntubwate goodwill kurwa sabarayi bari bachorero omurai yani entaro onye ng'ake rwekura arengere ng'ikina rawo cha gukwira na after 6 months or 2 months to election acho igo bono kwanya eri goodwill yani muntu tabwate moyo muya wokorera amagendero no ekago sobura iburi gose akobori kabwate kirenge kyao nsoye gari nya uchitenda nsoye gari ntware chibesa nswari nyore chinyumba ngoro sinkaren kwanyora ngabone kine kintu gekogera amagendera atarakoraki ataragenderera aya bana ngwanto majote ana bokenyomba mbororo aya buna Kevin ngakwa korro bokenyomba bose ngyo korro bokenyomba bo enda abantu banyare bakorana kuchiriko bakorera amagendera sensemeyo igendra utenga igentiki abantu baitobone gabangire kuramuki na ne korrekana kabisa abantu bone gambari guchuwaka chikura cyabo bokenyomba bona baguchuwakira korengana n'umurai n'amarabo atase asasayo nje buna omumissionary Kevin Nyamali abere ngokora ibinte bingime Nyaribari chache na ande tindi kuri ringe ibinte byekero ngokora nkai ngokora onsi me Nyaribari chache yewe bono libondire tutaragenda kujibosio ndaga ningoboli anene karo gwaswere siasa no mu missionary anene ngoma chibare kote ana siasa siasa nensensi ngaki gadie kanisa na mangana siasa ngoswana na bire kwa boli ya sana umaite ntukero ronta to gotengi kanisa no burai ne gentekano na ande gentukende no nyibu kwa gote asingi nchumna gwate banekere inche no murandia na abantu abange no ebukota ngakera abantu bamwe bwete Nyasaye
bagoswa soburai abantu nigo bakogoka asingenjo yake abarai bamwobete nyasaye ebintu bagokora mbaguchi gukora corruption abaguchi gukora abantu bari guchukurira ibuke nyomba asingenjo bona yasoma tubona karatu abero bakora abantu tokora abantu kuruchinse mwa igo oburai na nyasaye maitoko ebuko tanga cyumurai nyasaye gorake nyasaye kuru igo tofauti tiyo mono sana no nyesa siasa igo tani sensi ekubatikana nga kibuche siasa yao siasa ya matusi tutageti njengo chesa siasa ile clean na ande tobe omugwekano bwa abantu barakore siasa irengi anene ntukiana kuboli ili abantu kurakwana bale no nisikali abakigurana umete siasa tari bokanisa nini teri ngororo ayoroje siasa yinga kiyo konye korebe ngororo ikiara n'umuntu bikanisa bwana ngujuru konyora n'abantu bande mbari kuchikanisa gose yani ko no maite na siasa kuma chikokwane kana ni amangana machaba kwane podium ba kwane roje family bobe ayibuna pastor we sokiri nanyore na no yenu pastor nale ori oborde president state ya Kenya Pius Muiru akachecheri kumbono naki ayibona buna gwasoire siasa kiura chikorenda no ni lingana Kenya sai amo na siasa egende tangana ndo tenga ki no nyaso kurandi tari nganturu wa checheriwa no nyaso kurandi ngora mutore na egento yakabere nke nawo tenga ki intu siasa toguchesa uzi siasa toguchi gukora ni siasa yo marembe siasa yo gukwana mangana mayo omaete abagotanga ki umuntu nyaga gukwana mabe makorera maya ni gukorimia mangana ayo igo egente tangana ntete gotebi na wakikisha abantu banyari bari chache siasa yane siasa inge yo koresa abantu ngingo bakorera manga nuramwa wono litananta usuno gukira nabo tenga twaramirwa matukamana Kevin Nyamali kiagerete wachukuriye kero kibo chumbe ase bunge nyari bari chache utagiye kurigiyo bwa MC kiara ngurura se ward usingi kiagerete nkwagenda kurigiyo bugabana usikiro ukindi gyonzi gutatige kiyo bugumende bigaro kikeri kya basubad ibiruge bibinde ngi utagiye kurigiyo ibiruge mbi amano maite kwa boli ya sana igento nathe tukubuli no ubugabana bwa Kisii County lakini abantu baito bagante inga ya gakite akogenda so bugabana inchura tukorera imechando tubwatega ime nyari bari chache na nyari bari chache na arigere kabisa na emero bimbwate ni wanda nyara gokonya mono kurende constituency igende gitangani community ya ikaranse na inche ya ntebiri imechando bakorteki batake imechando ebu eroro na inche na arori na nareke n'inche ndarete ubunchuri ime nyari bari chache ubugabana bose biroge bibinde mbiringa ki ubugabana mbutagete chingurugete echindo chinga konyo atinda ikirabia lakini nende nkoiro bwa mpibo nanko round ye maybe next time 2027 ubugabana ngoso yewe ngitagire to bwa musie barabora ja kirenso chuma ojo bwa mpi ikobono maitaba gotanga onye gutagete onye gutagete wikasi riyo wikasi gete na yeke na gotenga inchino ubugabana natagete na kinira ni tinsa kengacho ubwempi yewe bono turatebana kwara bero mo missionary hande apart from inki gwakorire ekiagarambire kwarakorito kama osobo missionary inki gwakorire montana hote na ya Kevin Nyamali na manyire turenda no mwana tena ya Kevin Nyamali manyire no aniga taje kitoko yune ya Kevin Nyamali inki gwakorire na korre bintu bingi sana na ndete hote ngintu kende na ndinchi no muremi nche ngosime kande mesi ngosime kande bo igo amatoke na abere nkuri kanda abantu abatenga ndusiri mesi ekurumaiga nkeri para gare singi nawo tenga chipara chite chire chimbe igo nchi no muremi na ndigentu kende igentu yakabere imenya bari chache na korre bintu bitari bike igentu getangani na akora mangana tournament football tournament enene mono na ande kurwo mugaka Simeon Nyachasirete muntu tayo onyagokora tournament enene mono imeyege tikenya river chache ke kurukunya Ntro Stadium igo na abasaba bange abandi mbarorekera bari gukora tournament banyari tukora n'iki team kindi na Savana FC bakabekwa se Savana na beire nkwagakira abantu mbarona gakire chikurinde chinyomba abantu mbarona ire meito abantu mbarona na beire nkwena na sanitary towels imenya ari bari chache na beire nkwena na chingoko gocha saba pasta in fact aba pasta bange koru totebe constituency na bange babo na beire nko ba chingoko nande ngo sabanga magatora akora abandi bara na bara kesimi na ichingo kichi na kitare nkwena nengo keyamo magaya na rushengo keyamo na yena nire wetani abarandi abakepini mimi ngero to ja kwena chiko kechi Kevin singi inchene na wata no mu pasta na ande ni maite michanda barandi bawetere na abarandi chinsa china abakonyo murandi tabatu na besa uchukure sadaka rero igabantu no nyin sadaka iturukuru igo nkarre ntungo kore getangani denkwemba wa pastors uko bayimba no ko bayengo keye gakonyora gegukoro chonye yanyore ligena by Saturday otota magina 5 na oni magina 5 ayo igo na wate at least 50 bob akwenda rwekani ekanisa ekarokurandiria abantu
iguru yokurwa nayo kwarura amsi nabo muntu akore kwenda umwana gagusabe karamu siringi isano guse 10 kwani rige nerimo kwaurira umwana ikaramu igo nande bono agutwara moyo bwo kugendera kumukorera Nyasaye ikina ikire kintu kinga tomo MP mon ebinde igwa chaketa se enspe bunge ya Nyaribari chachi niko kwa gukora Stewart Jones niko kwa ko bikora go bimete go chikorigie kirugo asense meyo siniko kwa korete ego konya banda sense meyo konyo utarama ya usiku chikorigie pole tingoreti ibintu bya singencho ngane ya siasa nandi tari Nyaribari chacho kana korera njina bere ngokora chisa mwao nagachira na arimira bande bisima Northeastern na bere ngokora charity work in different parts of the country igoti na akorte gente kasingencho ngane kura na rigereti ena akorta singencho oino moyone oboremi obokora kwanyora chibese jinde osinande ebiasara binemire okora mushimi oboremi bwankonyire sana nje na egento kira ronkeringa oboremi buna bwankonyire mono na ende kubwa mono ndo choboremi no bwankonyire igona bwo okora mono na bwo okora mono bono ndirin kwa igoro ya baba kwa the number kwa nyabada bwa sadaka mete bone grotora no to kona siasa ngoruture no bosemi go chiasa abantu nkiye ko gara baba abande batari ko emire tibunega sia ya okora na boro banyora egento bagobeka mono gusino ne transport ye pore ebintu mbira bingi sana bikogera ambaro roba igenete ngaki ngamu pasta tatakeri okora biasara ngamu pasta tatakeri okora ubonjoreri ukwanyora abantu mbaro ramanyite nganye nabero mu pasta tindi okora gende giyonse ina rumuchando ororoman bona advice kira baye buna mo missionary egento kira rongati atokora gantaga keno empower no muntu ukarosi ugakorera gasi onyora kurwase amakorari egasiria ya okora igoti gatonyara okora kitokore ubonjoreri igento kindi yose kiranyare kokora tukine financially bona kero tokwenda ko chibosio tetura mora ibwense ekatoko tutekuru asikanisa tumago sabona sisias kabzo mora ibwense na mochia abarandia na ba missionary na barabu bakoganyerera bagunone sadaka bari kumasa sadaka yaru mukura kwana ringa nelio mora ibwense anyaraka ukwana umuchando no ringa omora ibwense sande mbiara sande mbobale igende kitangani muntu teyo okera korte sadaka se kanisora tebenga nga oyo ni sadaka ya sigetarusi abantu abanga bakorte sadaka turukumanga ibarusi igo ntokora umunandi gento kenenkera raro na ende asingencho onye sadaka nera raro kwera nu wocha se kanisa kwa machikoranga abantu abategete goteki kurende political line einere umuchando monene mbye mono kero to ndete konya gukwana umwanjumurira inyora nani gotore na Kevin Nyamali to kwana regoro ya siasa ya Nyaribari chache inyora nigo to kwana nere utebiro nikirwa chikurikyo bochumbe asesemo ya Nyaribari chache igono otornere ase studio kero to ndete gukwana amangana siasa kana ndete kuya kerekoko ekera ndete ko mwachumuri kulwense ya Nyaribari chache na nkiao chikokora elinde igona tomo chumbe yao osomo boli gwetera ase namba ira se skini ya urabu elinde kato endete ujibosyo na ba kwera ni liboli to ganya so kurwa se studio mago chiko to mali boli to me boniga kaga ndete ko ba ase studio elinde tonya to gosuka ujibosyo mo missionary Kevin Nyamali kero ntete gukora kurwa se kanisa libakali kanisa ase siasa ya Kenya nilili kanisa bonire go play a very great role ngende tangani oise kurigereri ekanisa imiaka ya etire njabate chinguru sana ngaki etire go chimaga abantu barwanirete barwanirete nonye multi party independence abantu barwanirete amangana multi party ya Kenya abange nabarandi bari na ekanisa bonega ni bwateli bagali nene ngende tangani basabire abarayi baito igento yakabere banyare korokia they give direction even to the frogs abantu bararo ekanisa lakini mbama itinga ngo bagwakire kura te ekanisa ni bwateli baga kabisa yugo prayer orientangani banyare bakora ki bare tomore buna bone yankuri lwisia sawa sinara abantu bagutaka kwiranira ni bube ekanisa erete ki even remediator erete conciliation yase nonya barayi baito ige kanisa nibone go pray iri bagali na ndege ntuya kabere ekanisa nonya nibone iri gosokia abantu barakore kibara babara yase Kenya asinginjo yake to gutwara baraya baya ebintu mbiroro bitanyare gukora kasinze ebintu mbiroro umuntu mwabete Nyasaye kara so no parliament usaso ira se county assembly ebintu mbiroro arakore gweta no muntu oyo utamete Nyasaye bono Kevin ekiama kya ongerekieke keriyo gorigalie kero kyo bochumba se bunga Nyaribari chache edineri boli manyita abantu abange babere bakombori buna igoro nari wetese constituency ane abantu abange babere bakombori boli na egento kero nkeringa
ni ama sungumso na genderete na emirubi na genderete gatiane na ebyama tofauti na igo ase wiki ya mwega gusama tukumake go kurbono ni nyara gote abantu ba mintonga ansa igakingo chigoswa yewa bono esaige yo dogete chigoseretura ndonyore esaige ye ichuire na kiokora Kevin chisaiga chire Kenya bono yani chinge sana chinyinge mono utakure na bono na nyari bali chachonye tura abantu usiku ne byama Kenya ibire gose angiribu igo bono roche ngano boru asora asora tokuburu asora asora bono ekiama ekiama egotete goswa egotete goswa ni kegokonye gose utagete goswa ekiama kebwate policies chiriro jina ngojiro gokonye munyari bali ebinte byonsi paka mbirigereri ngende getangani paka ndigeri policies chikiama bono na rankera rogi achage kurukunga roots party gego tebanginya sore abantu bayinya sore kiama bune kitingo so singinje no mu pastor igomba kandi riri kiama ndorenga ama investor ena riya bono mwaka moya tetenge kerogoswa digeri nga manifesto na riya kandi riri kapisa nsome ndolenga inkigete ninirete byamambiro binde bigo advocate nonya mangana portion tingo so kiama kenge buniki igo pakanso ikiama kebwate amarama ya sabantu banyali bali chache whatever na togo so kiama kya roots kego so mangana yenya sore bono irabana kiuka giatigara na giatigara tena bono kiama kebwate ribaga ni kiama kenya sore gibwate na roots ngakiokora Kevin abantu banyali bali chacha singincho ye kwende yo Kristo bwane na ekorende my reputation mbuyanti ekoboria singincho tingo so kiama kinguniki lakini aroja se kiama ke tunyorire ki aroje na Karonso na mweto so ira sense mo ya Simio abarai basera musere mudabari bale ase Kenya kwanza ayebona Kevin aroje tunyorire go so ase kiama ekiaro monto ngotakara ko manya kiama kiore na gusino roje na abantu bagutakana na sebunga yao tindanyuru no nyake ase ngincho iso kurire asili chikolia IPC ntobata bakumuti omwali bumutinyo igo bado ninde within engaki ya IPC yewa ikobono tika mwanjo muriganya kugesinkia makyo kwenda lakini akorigereri na independent no gen independent na bankwanda lakini asa wese kurigeri mono independence bwate binte binge sana na bila bibi kuida chinga bigo consume chinga mono ekiama ambakanyo ekiama na no go sign tuntigareti mbona ngunya kurigereri ko wiki ye amangana ere bono ninka ni munyari bali amanyena ni gora soma bwa Kenya kwanza gosora soma mo bwa Azimio oka igera mwanju muri gata ko mayana kinga o matera bo oise kurigereri onye koro muntu mungaini nande kwarigereri siasa ya Kenya na bokoranga no serikali ngayire muntu naruganyire wapisho igabono inche tinko bamuri abantu onye babo Karonso babere obo deputy president barenge serikali yeruchia inche Kevin Nyamari ni ngongende siko ya Azimio yo Kevin Nyamari na Azimio nde na partner on tamanyi tinga ni lakini ngentu kile kima tinga nda Azimio yewa igo majumuri kwa igure na Kevin Nyamari nando muraria ngotorake taringa ninche ngoso abantu banyari bali chacha bara Azimio abantu bagusia bara Azimio igobono tingo nde siko ya okugani kwa abantu yewa mbia mano majumuri ni gwete na whatever na ni gara mu bwa Azimio ra umoja kiama kero kina kiagendete kuja ku negotiate democracy ni gendete gukwana ekera agendete gukwana whatever na Azimio nero nchira abakenya baroji obwato buna boroji inki utasorta sensema ya Kenya kwanza the politics again, it's all about personal interest in gochire tangani na egento kende na rigere na rebu no mugakaraira egacia bere gakora bakenya rero igantini ne gambwate ndoto yako bumurai asinginche yaki ya obo sibore buna raira rwanire tobo sibore kwebya mebinge na ki manyite ngana bongo soyeke goseke lakini uso kuri 1992 chimaega kiama kyengo ronka nugioka na igobono nye tolie sekanu toko ande toko bori igore ndege ntege tangani nkeringa na rodire gasi omugakaraira akorire obero umuntu akoreta no murembe kere bintu birororo korora nga mangana tari maya okwana ni oreta murembe ime ya Kenya igore ndire nere tiganyore nere ntunde nenjigi kwa unyari bali chache musugumi gorari mokonye kora si bintu go bono watu wakwanire ibunge nyari bali chaje inga kia bantu banyari bali chache baranyari go kwigina ubuna baise go koikiro kyobo chumba se bungeri no baretera magendero ikiara barai bakurumaga na barona bakwanete boigo buna nayo go kwana inga kibona banyari bali baranyari go kwigina tabauti yane na bande ni gere goro sana na kikwambo linga nje no mu past thank na rero to past thank tangani ni kwende okwigina kwane nje bono nyengo kwano maitenso miringo nyi watebe ya utigebe
na egento gya kabiri nchi ni wona kinire to botaka obobe mono na nyasao ngimukiri no endere gocho gutwara ndo tuyoka omura imenya libali chache tingo chigotiga korogo konya abana gosoma asingi nchonye tari amasomo rera tangano NTV na kagete uzininke TV une ikirera asingi ncho etabauti yane engo chikoru na chipasa lichi ngo chikoru equally na anda abana bali batenya aretera ngo chikuringa abana bakwa first priority egento gya kabere inkari esengo tana watenga kichipale chile chimbe nara abantu basitali bali tundubali ali asingi nche para kure tundubali ekoswa uchi sito imere mbepi ebitongo biroro gento ngirigo no engali nchiri weta egento ngo chigokora epara bona chiri within in fact my first month chipale china chirosi igo egenti abantu banyali bali chache tiga batwaro kugira ngaki ngo nabere ngo kore bintu bindi nawo te tournament football tournament nabere ngo kora abantu barona gachire chinyomba abantu barona kore bintu bindi na korire ntari umupunga na antabwatibire ngere byo kubumupunga ngo mupunga turo chinganya bali chache go chuchinchira sana ai wate biruna umutinyo mutangani oyo mo 30 days ino rojo kore magenda ese chipale chimbe lakini anene mone krabara iba kuba ko chaba kwane ba tena 100 days in office ai wana kwa bekire 30 days 30 days ejo mshimo no chikirani go kore kwende ito se tena kwa chori no mubungo nyali bali chaji 30 days waikire ase bunge na serikali tira bwa tukabese go ikabona gwacho ruo mageni moja mtuka 30 days gwa kwana onyaria mak uma de tabauti turamanya atanga andaka nkwambo linga ngo chusibese inche noyomo ninche aspiring MP Kenyingima uyo rali ngumusharo ne 90% niwo ngo chikoyana na samagendero ya constituency ya bali chache iko within my first salary 30 months una nakoraiga mbora bono na bekire kibasi kinye korosyo chipara kinye gukorura kinye kobe ku moro it is possible 30 months mean 30 days no I've said within the my first umutinyo no mutangani chipara kire mari kinke kiri amangana aba story aba in fact it won't cost a lot of money bono go isuko to osini totebe 300,000 obo para boli bo kunya guchanda bantari yo maite michande yere yabona ngaki abantu bari egene no musaro yo ena whatever 90% iko bona 10% yo 10% go chutumia iko 90% ne oho kora immeroberi mbatigora nyari bacha ndete go chenchinya bali chache ebe bona chinsi amochinde na nchina chinsi chisiko nari mtunga kibigokoro igo nkonyari kanire na lakini rende tote mheshimiwa none asega igasi korubuya bantu batari musara bagutumia tari musara bakunacha chibese njiro che serikali ekijigo koremero beriyo yejipara eronga yigo chagochi chibese chiri chonsi pinchi bangire injeje cyane naho tenga ki echinchi bangire to kore bintu na koreme bisima kwarorere chibese chinchi bangire te koyora echine eso kuru musaro ni lakini ne serikali chibese serikali chiro robuna CDF eyugo chugutumika korengana na magania ya kira award ari ogento gukora ogokora public participation to umaite tingo mukambe ko sine award totenga keumbu ne bwata magani yabo award buna ibintu ne bwata magani yabo ochonye iki kurgo se kissing kere award ne bwate amagani yayo igase CDF yana begotumeka bia lakini ichinde chigo chukurwa asomo gukona kwa ule bintu na papa kya wono to gutwara Kevin kya ego chigokore bintu ebi agache erosi drill poles in every ward kurwesti bastyangu chiane wakore kwende buna obo paru bobo koboke chibesa ni chiangu gechiana omaitekero chibesa buni chikwende cha CDF mpaka mwikana sense mogambe chetu we serikali na muwika indoro bakunyurwa ira nonye 6 months batarayo so na kingu nako teberinga ebibi bone budget ya kwerose ni yani bono ego kwa abantu bali banyari bali chache kwa batebire mangana yana kwa batebire bamanyire kabisa na 90% yo musaro no yo na tebire abantu banyari bali chache na ande na tebire ninsingima uyiga buna bone gato kwa abantu nabange bali tukuruchisa mwao na batebire nga inche no yo mo bone umuntu yerure kurwa 90% of my salary okore ibintu ebi imenyari bachache naho tenga nintete ko burabangi nabagotu emeito amarangeti bari bamenyete chimba cyamanyanki mbaga na ebakanyomba gakekeli bati kibese ki togo chikorusia se CDF uchikobeko kibese ki okurusia sumu ukogo okora magenda nchenchinyari bari bono ndipo lirinde ndirina Kevin ngubulure kiro Kenya bali chache boninga umuntu ojira kweberera sana gusea simio yegwate abana odiri burieri atina Kevin kora itabote
gochiangende ngakino no itobote uroje osini gogo sukuma mpaka ngo abagote bange kerengererio yaikire chinga kichia gentungeo kira chitange igo ekerengererio koba obupunge bwa Nyaribari chache yaikire igo gentungeo nande gosembe ndete yego chigota nga kare itabote ya nerete itabote yon tuske bosi yake manje muri nabo kwera gutumari bolya ugiterase enambe ira siskine gurabugo ase gagitari igitambe guruboniga niko jindu ko soma mabole mwatumire ne birangere bino mwanya rimo gutuma go cha sensemo ya studio ndeto nyato kuri go jibosi kartori na Kevin Nyamali oyo kuri kirugo kyobo chumbe ase bunge ya Nyaribari chaje ni gera ase county ya Kisii yonere bwe sokiri ote abuna ni gago chikori kirugo kyobo chumbe ase ensemeyo etura kwandira ke iguru ya mangana yo marembe ase bunge yao ya Nyaribari chaje gusese county ya Kisii nakiro yo marembe takere go prefer yente tanga ningo sabara ibaito basakora mana abara ibaito tutware amangana to kwana in public tigaba mangana yo kwagacha umaite gento yakoreta eburaburu osogo taiwana nekero muraya utene na onge akora moyonde onge agukwana Nyarebe bube inere guche yareta yani eri kukosia mwingine heshima tigato amangana to kwana tigabe amangana yo murembe na tote ya bantu betu ngi tuchiko bakorera lakini obuyanga ase myake mingi yakwa nchino umuntu na iboirugusi Nyaribari chache na akiniri Nyaribari chache abantu ba Nyaribari chache they are very peaceful in fact itali Nyaribari chache uka abantu baito bagusina abantu banje tomorembe igo tindara buraburu ime Nyaribari chache Cyrus Mamanya kobori buna mbore ringo mochumbe yumbu ya kwandire buya korende na kitore egene na kubona kitore egene na ebinachi kubikirania ase kwene hande motebi atebe manifesto yae nereri na ndengireki agochikwali baga litangani Cyrus Mamanya Cyrus Mamanya nkagerte gente tangani ngochikwali baga ime Nyaribari chache amangana football academies amangana sports academy ngochikorosinde eyemo in Nyaribari chache ene yego support young people bali bare abaminyoki n'abakimipira abo baye guri baga ero manyitinga ntobwate sports academy ime Nyaribari chache eyemo egento yakabere amache ninyate namba 2 ebisimango chukole mande kere ward arafa macha manyo kwa aba pipe du chinyomba wao egento yakatatu amangana health ndigere chinya itali cheito echinde chire chicondition chimbe lakini egento mwana mwana ngo chikosingatia amalio gona ale chinya itali cheito egento yakane chipara chiri chiasi to mari chinke boniga gakia abantu betu tigabarere simitinyi tigarite gusene mitinyi 5 lakini kurwabu bono amariga abaye lakini bono mwishimiga chipara chinke umaite karwacha uruko mochumbe chipara cha onjiroro ne chipara chuma msienjiroro na mangana ye county na roro ngakiwo chikuparansi chipara chuma msie chipara cha otige ikya chipara cha onjiroro okweguna kera ni government ngakiwo chikuparansi ororena wasukire ebinde byo tiamo tebi ebinte taba nonye ne ukurende bagatanga its formalities ekaroro mochumbe kire gento gya gokorekana se county ya ono wate chinguru ine ekeronde gari tinkoriye MCA we no ward which ward yechi toikaranse inse torigine gabana tomotenga akoranje tokonye gento kende gyonse nonye abakarogorari ne bani chuwate abayichoko unayo kwandonye no mupungole chap gali umana no muntu otenete usama ngana roads gamba nere ngakoranje ngonye pare mwibe ekeroro mochumbe no bwateri bagarire nene mono dio gokonya abantu bago in anything te specific ngana mangani paruka kende ebinte bingi bigo patain welfare y'abantu ba constituency yao anene koroko nyora bachumbe ose abantu baroro bisi ntwa etu developed unit eje county mbaka na imagine gale develop ase county nkigo chiko korana aba chumba aba ward enonya kwana kina maendeleo yabe na biya sana ege ndekoro nike na kinale okwere sankeringa ki kubate kanonyo goodwill boniga mai gutarabo muchumbe uratengo konyora abantu egesima nko bagachiro umuntu nako cyabukani ngato bagachire egesima ya umuntu ako gukanda kini garo kwa bari mujumbe bona machukumu narako babuno muchumbe metabana abantu bajo korra buno muchumbe bweriyo bari jo korra buna Nyamali ona kwa bari unalebo Kevin na kibono nako tenga ki buna macha yo egento kirororo nawo tenije bestiana ngo gutumia as much as county you can nabo kwana ororenga ikinga kyora konye gose uboli no onye ne
ototebe ngana abantu bali ababachorerwa barayibande togochigutika barayibande isiko nabo ko baboringa nkayi a strategic point torabeke nyine gesima onyorase asinaro imegondera oro ya serikali omanya soko gacha tari togocha kwa gacha bose bu muntu gete mambe acha tegesimike mbonekere nagendo gyora akore kyora amakorere igo paka okore consultation nabarayibali bachorerwa togochiterimo gochikobatiga patina bogochiko basaba onyare konyoranga okugani kwa bantu ngayigo bataki kore lakini rende nakina akoresanga buno muchumbe nubateri bagali nene sana dio gakora ibintu bingi nubwata access yo gukiro nyene governor ya Kisii town ya Kisii okwane nero mutenga umuchandoro as much as so ko represent abantu ba onasa no government lakini insaba nubwateri baga buno bono nyari bali njache enkimani bwati wodi tubate ke umbuntu bwate ibeno tubate barajo ngukwana bale nilio girimo elio girimo korenga in terms of bono gwaba bekiramo bakwane nelio girimo manyana yanya madne na rororo bachukomwa ekirugo edabare tetere amagendro senseme umata abantu barabumba tongire chinsema na abantu baroro kiri muntu nabatu muntu ago support igotingo tanga 100% ngango kwana bari nelio girimo kiri muntu nabo it is a democratic right yo muntu gutwara ebirengere byabo ndakini immaturity y'abantu abange abuna kwa na barabo nabagotanga nyamali nabo naise nako murayito umajumure ni gotore na nyamali ukurikiro kyo bochumba sebunge ya Nyaribari chaje karandete gukwana mange koru asensemeye igakuru ase studio abantu batumire cyema boli abakuru wegate turenda se ensemeri studio turaenda sensema yo bonchulia kyo to kwirina tumakubule maboli ayo karotori na Kevin nyamali ukurikiro kyo bochumba ase bunge ya Nyaribari chaje ase county ya Kisii. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nige kurupo karali bwensi vukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kanana barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwegoro mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asaburuiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena ku Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato Kisii Eye Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi.
mono manju murekera wanderete gutubwati hanenekera twandete kumurekera gusigo kwanda mangana siasa na magendro imena isiko ya gusi ase studio ni gotorina Kevin Nyamali oyoro mo missionary okorigekero kyobo chumbe ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigwara ase studio kweresera kabisa goteana raliali alengithe jigokora ekarara iguri baka ko mo chumbe bwenseme ina yagendera gutumekera ngel kyao witira sina mbira siskini ya igorabu onyurane na mbe stili no era sensemeri ya WhatsApp na boko tomorrow wego na boko anda sensemeri ya YouTube otutumere libol ya osiri uchumbe ya witira na live chat sensemeri ya Facebook wego na boko tutumera libol ya ndeturinyora senjira ya benara okorokuna choeli kurwa korunyangoko akobori odinyankoko akobori na anabori mheshimiwa self discipline is key lying no kungene lingo tagete amangana intelligence na honest mheshimiwa akobori na maene no tumie jibese chia okorose chibara no nyore ayare gwa kwanete ibeno igoro ya maje goikabono utaraikirania. Okay, ende tangani inche amangana honesty kine kintu na otebi nganjete sana na ande na atebire nga 90% ikine tunapere nkoirorera mara sana mara mange you 90% guchi kuyurunde tali amangana ipara yoka mbona tabwati tinga nkire 90% yo chokora ebinte binge yo chokora menya Nyaribari chache ikintu yakabere okoranga amachiko kotanta negatiane na omurayo yorororo nerate abana na bakategorika nate ana okorra nkwariete ira yo chikorosia maje enseme yebe no ukabona turarosi oitarinja aya na kira otenga tantana muntu nararo motengo yororo ne aspiring MP bono igo choeringa rito igure kiano ara rorire na ndo igure na tariaye okorro muntu oriete ira yo bolimo like ne current MP ntokomanya ebe birengeri bya ntokomanya ikiana enkwarengo ntokote osinere osinaye ikera choerera gote anaye ngobone bire birengeri byao ntokomo chionde bwensi kurwa se studio bire birengeri byao nara ogoboli na morning brighton amaiga asomurai liboli liane omomisho goja somomissionari njiraki ariganetie goikera chinsemo chionzi cha Nyaribari namanyete ngainyansa je gotoka namagani yensemeyo narari na kiri nawote umurai nga kera enseme bwate amagani wao bone gani ngetenga kitubwate nenke sana itokonya kumanya amagani ya kirase lakini tukiroro ibintu mbiroro manyete nebanyansaki abo bakababwate michando ya machi nebanyansaki abo mbabwate michando y'ikipara nebanyansaki abo mbabwate michando ya pasali imichando niroro egokata cross tari no Nyaribari cha cross the country igo ekero ngocha kuirobo chumbe abantu nakina watenga nto chuto endo yokurunga public participation aso monta watanga into abantu banyansaki into taite neke tokoni trosere nyine school igo gabon turamanya mechando Banyaribari bagwe na gotenga Nyaribari ni maite mechando bagwetera batino bono nabonye nyansa nja korunere na bagotena turaikororo nakiata keteko manyana no maite mechando banyansa nja bagwetera buno morai otakete ko swasikero nakina ko eresa naki emechando abantu baito bagwetera it's almost buyekaine igento kiroro mbiroro bintu bike bikuranyore bireta bauti na ekero nanyore buna kibasti wo chikurende cha CDF ngori abantu kerensemo bayirese michando yabo tokomanya michando iroro emekemeke yende nawo te ibune yechibasti ane ngo chokora cross ntata ikumanga ebinte yani ngo chokora cross te ekurende Nyaribari chache lakini igento kiroro niki ebintu mbiroro no manya bakoburi abantu bansa yunga ki inki motagete makorero yewa Edwin onzie makobori na umuchumbe tigatwerera burongeri ngane lya utana 90% nango cyari gutubya kibese cyae gukora magendro una abantu bakwe gukibese serikali basinywa kwani ere ngakia kale tabauti araje gutumia kibese cyae Kevin injene tabauti sana nakia ko rwete na litangani na erure koru amangana yo musaro ne 90% okora magendra ende tangani na inche umuraria mepi abane mbara batamaiti na raitira mangana tari make na twalire nibo ya sirire na obugimo bebintu bitakire mbiwere igende Tanganyika so ora onyora so kurara tari ngasa nene nyore room ya 10 by 10 ukurara igendo ya kabero ragere ebibinde n'ibintu bikunya gwicanda busa lakini igendo uratige mage abantu barakunyore ni legacy abantu mbaroro bakorete ibintu bakaboneka abantu bakunyora igende abantu una babo Nelson Mandela bachinjitia magima y'abantu bakaboneka igo nkonyarikane n'inga ikibono ebirendere bitu byachinji abantu mbari koranga n'igendo kiranyarikane onyinyare bataranyara timitingo ngari bagango mora hostingo nya
Igobona kwote abuna yege ntuta kitino kuchenje magima y'abantu change ubugima bw'abantu once and for all. Iresi muchie makoboli na nkwanire mweshimiwa muboli na ki otebirana nachiko konya abanyali bali buya ukwana kurende ntuta kumanya ki biria akorire birarorekana buya ase ward ya Keumbu. Keumbu to bate ward ya Keumbu. Ward Keumbu ne bate ward na bono tingumanya Era tena yani mkwate abuna kwararo siria maje tournament lakini ase kwende ward ya Keumbu era taramanya go Kevin Nyamali ora akorire binde na onye taramanya tiga no agari na chi na abere ngo support no abangina ba matoke Keumbu agende no igianchere nsari mate abori abangina bagari ngamba maito mu missionary Kevin Nyamali na bakubate into na bakoreire abo mono abarandi abange na konye na bakuru Keumbu ward abori aba pastor abange na bekira aba pastor bande na bakanire chiredio bakora ndi barandiri igo amagenderane temangani ringa ki aita gose na bakore bitungo kore kabire ta kumanyanga ningu nara kurukuna Cyprian Anyaro akubulina umweshimiwa yenenga ki abantu bawuja basera enkwate ano mu missionary na nduta kitimanga naye ngosera ora abantu egende tangani tindi monto monda mono na egento gya kabere nchengote yabanyali bali nabantu baitonga nye kurambasera magenderero ine rinchira yoka tinkabwati nanda abantu bangonya mama nabamura bechi pipingo mboli bale kwanya omungi nonyora ali unkolera nonyeli toke nali ngunya kogenda igo manga navesa nonye serikali titabiti kwa unande bona abantu abagocha basera mbuya kalichi besa lakini manyanga kumura choro muntu for the next 5 years tulikomora kwa tanga nechikura atali banga agrade besa cyane cyakorteki ngasoro bono cyo muntu nakorego nanda chikurusi 90% cya yakore korenda aruchikora magendo takonya Faneli Monali awatena mbuya mono ndisi TV aswe murobedi osiasa na magendero umweshimi wakorekana buna ni gatakeire koba asura lakini osoire nsemo ya Simio mbi abana ina maraye tingo mama itenchira abaroli abantu yani our viewers inchira bagufia abantu different nige na madenga thank you for your opinion yeon igugwa magere mbi amano bono umweshimwe katorigeti gusuka go kibosyo turakwanira ngo igoro ya nyari bali chache abantu mbaro bakuri ibirugo nande ao ngakyuroje ibiruge bibi kuri gigwana na usoboka bana eri bagali no ndiriri no na account egente tangani andonsio bo mabagote ba nigente kiyasan na nyari bali chache buna mumenye tentu atwaranga abantu batatu batete kubo abantu totebenga abanyari bali mbata kagosokia abantanga batatu kuburi obugabana ina ndi yari guchugusali mono eriogi ryo munyari bali ime ya Kisii County na awikira bona iga report mbwate nelinga abara ibaitumba ndete guchamo na ogusaba kwa nenkolinga bari guchamo totware abantu totwara nyenyari bari totwara umuntu wa mukuburi bugabana na kuruwabu na boto konyara ko negotiate ase kurende ya Kisii County igo amasungumuzo nagenderete na nimanyete abamintu na bawo macho gunwale nimaito yo mintongeli nwale na bo igo na Charles Chwa matoke lakini nimanyete nga konyara kana nkororonga kurendo ko kwana kuri ate advanced stage igo omunyali bali tuchamo tukwana serigeri Charity Monda kubona tebi mwesimiwa akore specification yeji pare jawo teana na jawo chikorosi amanye na gati yeji para chech county amone para enene buno mochumbe amanye chibesi chipasali chia mochumbe amo ne county ngaki erara chikokora egasi obo musie kare omochumbe kerachori akareme cyane ko babono iga abwasare abantu bakorera abakora mandamano bakuri mu cyumba itonka yari kwani ngwanya korana nonye chi emechimi abantu abachumbe bagocha bagote yantu matorosel chipara korosi para temini erasma osenga o injebye kandaros ina gotenga ko ba MP no bwate you are representing your people emechanda abantu bago bagwetera nonyerochi emecha eshida nirerie keronde MP ngende nkwane no mukanselo asali motenga gakipare torosel ngakyote etengo konye bona mine dijibesiri cyabo kirwate ya 90% uchikorosel chipara nigamire no mu MC nkwe kwari chibesi cyaye ego bona mine dina kwakira okore gasyo mu MC kwatigire gasyo bojumba na chipare chinchirosel bona yanchirosel go chibo matukare bosyo anne matege nda mine digire mushimwa chipara njire cyo mochumbe inkyota chero ko chipara cya gwachoro ko mochumbo nyari bali chaje inkyota ko chipara cya cyo bochumbe
uma guchikwenda si chuwa msi emechanda abantu baito bagwetera ine emechanda yakero umuntu agwetera togote na gote biga na gote ngana akini raria na arore emechanda abantu baito bagore bagwetera mbuya sana nimanyete nga ekwerende ubwatana ne kanombora regati yo mupunge na MCA ubwatana kanombora from national government to county government party 31 terminate ngaki tubwatibaga yo korre emechanda y'abantu baba bagwetera ngakiora abakonyi nara kuboli takwa tatetiri tarakina kuboli na ngaki umeshimiwa arengera digoro ye biasara ekero ekorengane guna ebunge ya Nyaribari chache nere kumachikorakane ntenengu nande bwate binte binge lakini terasirwa samatukama amage gaiga ekere kwirira buna ngakiere mbirengera kiera bwate asensemo yogusira obonchoreri nanda inyore echiro ya Kiumbu egende gitanga na gotebi ngaki obonchoreri obo aho nyeto bwate chipara chimbe ana gote nga sinaro abantu bago twemesi buna sitari buruma mbali kunyara kwa Yesu ne krembra ya tura singi ncho chipara chiri okorosie para yako egento tukoroka nga road network yako bengia omuntu agosoki onye ni chief kado chiaye echiweke chire bia omuntu gagosoki chingeni chiaye awikabuya lakini epare kererimbe igo imiritinga egento ngeo gekorekana igenchira ya mwaka tugutwara road network yako bengia ige biasara byakoreki byakonyu echiri itubuna bangina bakiumbwari egento getangani nonyetari ari kiumbuka nechinsa mochindi baroseru asare decent baroseru weke banda aso omuntu awocha nonye breaker ya ture ore mabu kuiga mororo ine nchira ya monte tuchikorosie bibanda birakonya bangina bakoneria matoke bakoneria mesi barasagia nande nonyo bosafi bori tonyore turikeringa kinga kiturakonya asaria basafi maito mundu abutaga kuregento onyo ngase usara chafu oteko ubuna bono Kiumbwari problem nero usobo cha mbororo boni gechire ne mbere kabisa kwatebire ngurigero kero bochumbe ne lazima ocho ruko bochumbe emechandeli mako era go so nyar ko initiate gento kinya ke konya no chireli ya Kiumbu mbura ya tua gasalia sali no na no nyaroje ne gasini county bon uganye to bochumbe ma ko petition no ne county ko sina kia teri lazima bochumbe lakini wako bochumbe no watapa hand that's why now tenga 90% nimbusa so musarone bone ngandi usi 90% nyanga nyoreli tata go sine chibo ko minga mutinyi ngoro usi 90% go irengo wetingo tikali echi ngoro usi ne butisa nkichirako lakini bono umweshimiwa inkigera gero tumye chibesi yao chibesi serikali jiro chete kurigeria chireli kwa gajano ne biwanda inkigera gero tumye chibesi yao chibesi jiro serikali na chibesi serikali tinda tenga na gote nonya barora barari baito batemire sana na uisoko no Kiumbu teri na yaringe kare boni ga uchimbaro ne cement yake igotingo teba Kiumbu nga nonya chichonchira arire abantu bawo konya kare no enchonja akorete njare ngoro igo egento keroro neke egente getangani ichibesi chiche serikali boni gatimbwati ndanyare gukora ebirengereri birimbwate gukora abantu banyaribari chache igonko nyora nko ebweli bageri ko bomuchumbe nigo ndatware eri bagari ya mono gukora imirimo mazinjo kwambori erasimo mupungu mayo wakora ekero ndabo mupunge nembere raisi yake gukora kubwa bono igango kwanda ndi no nyetaringa kurmaga ibintu mbiro na biringo kwana na abire se media ngo kana ibintu bitari bya nakwana nabasani bane na gambano ne gabana na ebintu bine nkorore bigokoreka tatari rasima ntekere ibintu gasembe ngo ibintu mbiro twakonye piendi tekate yewa igo bono gwatebire na no isa negete bune chireli gwatebire ne agaje no isa negete bunere buna bone ge state yere tingo tanga nisa negeta singi nchu isukuri bone ge biasara na bigokoru no echinse chinda na ebintu bigendete koimuka igo tingo tanga nisa negete ne bwene gokora ko improve wa yewa nara kurukuna Peter Momanyi awate abuna Nyaribari ntubwati industry no neyemo na ntu abere to promise gugoro yechi industry era konyo nonye nabasaye anene amatoka itoni gakurusu wa sense mei airuchi nsemo cha isco ngaki omuchumbe araisa gochoru ngaki aranyaraka konya chi industry chiaga cho sense Nyaribari chat chi industry nchubwate kurende nchubwate chinchera chiweta nande na bere nkobwate gende sana ninyo tenga kiende umugabano ito na lete tabantu bandi kuruchinsi chisiko korosi industry na industry ri nkaitenga ebintu mbiroro bitaraba byabneta keire na asebone gatingo tanga Nyaribari chachi no turaro industry yatanga kisi twakonyo industry asenye nchama toke niga koru gusiye itengima igo kisi lakini Kiumbu nere manyakanite mono amatoke Kiumbu ne manyakanite tingo kana lakini yo isokori kisi ni channel ne manyakanite uri amatoke na
tokorosi industry yako bonye industry ninche mbori kabisa manyenga kayikirete ayabona mujumbo ko utakete ko kwayo bochumbe banyari balba jaji no gani factory yu yaga chunyari bar jaji inabo no nyitari nyari bar jaji ngwanchi yaga chuno mbone lakini wali ntekera nkelinga iki kurende nyari bar jaji karongo kwana ni no nyenkisi industry boni gebe kirega onye koroche driving school oso chimali staff industry no ero siriga timali ire nyari bar jaji still ewa nara ukurukuna saira sinaira neli nara ukubuli umurali mburulia nje sakaria nyanchoka mburuli omochumbe ereni gale project gusenigo asogate eri achiko konya banyali bali ani gore project gusenigo kwasodo jiko konya banyali bali inche ne project y'abantu banyali bali chacha abantu banyali bali chacha banchore ko project yabo ko bakora ko bakora magendero igona abantu bagosogatina oboli kerugo kyobojumbe nyali bali chaje gusina kwa mwete kuchikubuli ebinte bibono ibire byonsi abantu baragoteye ayo betoitaba yabeire karaba hote go itaba egenti kina baga wasona yobona egenti kito differentiate inchomo nyene na bwatomo lakini abantu banyali bali chachi na rimi chandu bawitira na bante biri ngaye bono tutetobe na project yeito nara ukurukuna Alice Nyaboke akoteyana umweshimwa muboli arakwanira igoro araisa kwegurivaga kabo mochumbo nyali bali chaji ngakyago chikurigirira igoro y'ipasali anene na chikoreto muchando mono asicibunge chitu asorongo rwagusi mbiya mono ngaite ngakonyana kwani igoro y'ipasali lakini anditiga ngirorere igente getangani ngotebanga equality y'ipasali te bone gabana tokwana bantu mbali kwaegu y'ipasali binetakeire igente getangani bone gabanta bakokorengana ni obonyumba gosinga wagete chikura niche bone ngane abantu bali batangana ngete chikura pakandu y'ipasali igente yakabere y'ipasali chikwenanu asa abantu bali batatake yani bali batadisaveti mbali kwaegu na bali badisaveti mbali kwaegu kwanyoro umwana ni ntakana asomete buya urangiri gusina high school lakini asingi ncho mbabu ati muntu manyitari ora eti tari wetigo igongo chu egentongo chu gokora nche ritangani ngo chu gokora ase chu word chose pingo chu gokora equal distribution each person egento yakabere the most deserving children mayakore kwende ngena na each person nene kero tukurari igoro yabara yabantu bali bakoba maiga yumura ina bokoba Kevin yarumya lakini abantu baba maiga yae bautangana na bakubikira na abantu bigokora mbago ikero murai bono yamachikoragana no murai nero mobe ahenga kigo chigokora emeroberi yawo sikwaje ko mujumbe abantu abo chikobeka maiga yawo mnoga nina nakyuraga ni bakore emere mbago sariri yeta ende tangani okora nasingi nchuno abara yabu banyene mbali baitabire ko bayigo no nyembo ni gabuna tokwamba abantu mbarono abakubuli otekeranga kwaro na atari nchenga ngotara nabo ngotara ngo interact n'abantu free na gento ngeyo ngo bwasingi ncho tindawosera muntu abantu bali asingi ncha abande kwanyorere nk'ibintu bakorera imbiri bya no nyugotara gukagutara ari ndira na takora tikitari gukwana no yana abantu onyo gotete gukwana na Kevin kwana gosine APA goko matege nto APA lakini nchege ntokeroro ninchiko bangotara ime ya nyari bali chache nkwane n'abantu manye ngame cyando ngaki batete bakorero onyo gotete kwege ni ngento buneke tigankwanira ke gasinare nare ibintu mbiro nasomete kuri asoyo mito Matiang Fred Matiang ekera ringi even muwasiri bo ndi wime but especially ekera ringi minister ya CSI education yegisem areko koraki areko genda chisukuru oende impromptu orari michanda abantu bawetera naende osorbu abo oyo ndi nande the rate Magufuli areko genda saba na is the president but areko genda ikiraba na inchuma nyime chando bawetera oyo bona inchira mangu chokoreka lakini anene na shem nara kubori kurujinse machiri chia igare agoboli na mburi mweshimiwa mbuya ukwana ensemo yumbu ya tebirigoro yo bonchori lakini abantu ndo chandegete igoro yo bonchori anena abo bokonyora okoke ngaki aturoberete kuchiko tokonya no inchem kene nkiringa abakori ubunchiri abakemba bwate imechando na egento kiroro kirakonya abantu baito tuchake egento kinge bune sako umuntu agosave within a short time total at least per month umuntu na save no iko michiri or even double of what you have saved elinde emu post yanyore capital egento turaje uchakamangana asakos elinda nyaro konya abalimi abake nara ukurukuna Ruth Nyaboke agote abuna town ya Kisii anene nigere nsemo ya Nyalibali chache lakini banyalibali nduriko konyeka nakyumweshimiwa araisa kuire kerugo ntokonyeke egento kiroro
Nyaribari chache tingo tanga ntro konyeka kurwese kisita korengana nere konya kire lakini oyere alisiera na kingo gote teri tingo tanga ntro konyeka kurunya Kisii town kwa Kisii town into bwate chi school chito chika kwende Kisii institute chi ebinto yanto te institution cho somano che Kisii town abana baitu no bawo chabasoma in one way or another ngokoraki ngokonyeka tole na egento kiro ronta manyenga lakini angote anga Kisii town ngokwanya katole arafu onye ninchi kuri ringanchira ki mbuna ndaga niko mayanga gokonye kanchira ki yani erena dena job employment yo na bintu binde mbira konye ani igamine tina bara yose mbara mokonya mono unyorena no ene sema yako koronja rwetari bona abantu mbanye metekero ya rwetari abantu abange abanyari bari ngonyara bari ngimo usaba Kisii county kagenda isiko igo meaning na abantu mbaranyora miremo buyego no Kisii university na beranyora no eraria kicheitinera lakini banyari bari mbaranyora mabaga aisaine kiara kento kira sikete muntu mutakara banya 30% na lakini kenen kelinga ki asikira suma itaro bonega neba nabokwa no mbo ikoyo onyole no aba gusina obayichiroro igo no Kisii ase toteba institution isina bako nyanga abantu baroro na mbali abaitu lakini abantu baitongo konyeka bale effect yeroro chinginie keroko ninko nilia wanafunzi bagari lakini ndende ninchikuri ringane lia sobo imetingo tindalikana ninchikuri ringa kya abantu baitu barakonyeke Mariko nara kubona kiribagalia basaye ase umuchumberiro litara ntura yuga kwanda libagalia basaye ase ubuchumbe bwaye gose ase kirara gulibaganga kya basaye barabu agujiko banyora oyi Mariko kubona Mariko nimbwate mirobiri miyamono ngaita saba abantu bonse batenire ko bo MP inje mbwate mirobiri miyamono ase abasaye igende tangani nabo tebi murarenyo konyorite natanga ninchigo cyakya mangana sports tournament sports academy imyanyari barchache igende yakabere ngo chikogorande skills training centers asaba saye barasomigu amangana yokorosi onyene chituki basomi korosi chianga basomi mechanic basomi bontere amangana okobokolero nyukumaite gasi okoboko no gende insi ya isiko gasi itokobo gwara kwa nigoro ya sports mwishimiwa anje boninga niko koboli unohone ntubwate none club gitu ya Shabana ebirabu mbere bigokora gwara bisirire gose gwara ruroka boko ya se birabu bibito urongoro usi ntete botebiga ase Sabana litangani chana bero mu pasto Sabana na ase ngakinge sana nje gusabira mashabiki nandete yankwane mashabiki onse Sabana andonsi pi na bere nko moral and financial support ase club ya Sabana in a small way yako atindika tawodenga nimbalji basi nyinge lakini na bere ngakinero tokote anga match ngaitokonyora na aru amache ngakitoka kwa tonyora mupira na aru mupira na oiso kubona na chama ni una babo yo minto machana ucharis na babo tebi boli abantu babo abanta bange basabana babo tingamba manyete na bere ngo support directly Savana FC yo mbia mono aseka tutegerta sensa ya sports egeti ya Kisii stadium kia chenjuke karokuna nyajae nigo kirase bunge ya Nyaribari chaje uroje tigeri ya tokonyire anene kro kia gachirwe ase miaka angene kurubono bana baitu bashabana batari gwakira no ho mu ground gari kuna umo chumbe nakyura jikomeke koro gare binde bibire bi county nakyo chikubatira ne county iri ku sports na kingote banga ngo mbuya gutoro wa mato biyegati egati ya abarai bonse imineti toteba umu MP umu MC women rep na umu governor egati ya Sabana kibona bakwanya abantu baito na iyo ndunguji gusabana ende no nyugo chikoire governor taya basa konya mba chachi abantu bagosoa especially karto wate tournament ime ya Kisii gusi abantu ba Savana FC uri bagali ryo gukora no amasoesi yabo ime ya Kisii stadium ime ya Similinya chati yale ndenta konya twanele Kisii gusi stadium nyariba egeti keria singinchukere it is a bride for umugusi aba gusi ba feeling aki they identify with that stadium ogo sabakwana nkolinga no embali baguchi swa nye asegusi batwara machiko yani baorobya machiko ase Savana yaito enyare go benefit directly kure sigetikeri nara goteona mbia mono muraria amono mogeno studio Kevin injenkarani nkoboriga aba isimiwa bange karo na ba kwana buye karo ba jeno na studio ose karo ba sense mo ya siasa kulne karo ba chira ali ba change status ingiye kogera mbake birole batirie birole byekigali into abantu batu abakite kura twatigara toko nyakolera igo nero tebire neta go change status lakini tumwegene
inche nabo konyege na singe inche nabo tebinga ki no maite okobwati no history y'omuntu history yana iseko abantu bakwerese na bagotenga inche nkinirete mechande menene sana ni maite nga inki mechando ni maite nga inki okuraranjara ni maite inki yiboro yobotwero ni maite inki yiboro yokuburu chibasi cyo gosoma kor form 1 umurali paka form 4 ina somerete 1600 4600 abarimu bakanga understand ndaito wakira abarimu bebe secondary ngambia mono bakangari bakanga opportunity igoni tingo chigoti kerore tingo chigochi chinchi kugore gari enene na bongo tarangora igo biyega nkera abantu baitu kaleni teto wakisia konda yuri baga widi nabo korranga ama onchuru naro igatiane nabara bari mu abiri mokoro mbe mono mashimi mwanju muri ngato ende takabana Kevin Nyamali yo kudigero kyo bochumbe asebunge Nyaribali chaje karanya ka okwanira ngora mangana mange igoro ya ngakyo chukora aise kwa buri baga yoko chorwa ka bochumbe bwensemeyo omochumbe kora kwanira ngo igoro ya amangana hafya amangana heriti aronga kyo ya the priority engani heriti boniga michanda abantu baito watere mingi sana na chinya gitari cheito echiwate mechando na chuti yake nako tevinga lero go kwenye gitari kwalike ruwetekere process at the end of the day wate ungali go ndikore tiki ndiyo genda mutu ali okoreki ogore gosenda asigete igo amali ogote yasinya gitari cheito igento kende kwa maganyo na chinya gitari chite chinde echirararare bano bantu bari gwikira services inchikiriti abantu na rero igenya gitari obori mu bwa 50 by 100 na bekoro sigenya gitari enene sana era akonya abantu baitu igongo tochukuri strategic point na mari manaro no yeserekali kwa chinya gitari te nkorore no chinya gitari chikisi town echiro sirie goroba tari obori mu bukari gusina 100 guse 50 acres guse even an acre in fact it's 50 by 100 inya gitari rosi torikere ngaki chinya gitari charo su anye tari okorosi guwoka ntobwate egento gekoro kungaki amari ko naroro ubwate buno murai omanye nganse mokiye ngai amari ko nki amari batabara chinya gitari lakini mna bono omochumbe gusokuriye gero kibochumbe Nyaribali chaje ngai yoro jo mageti abokongubore anene asensemo ya afya ase bunge ya Nyaribali chache toteba to hone bwate michande menene sana igoro ya health asingi njina otenga chinya gitari chirarara mpaka tuchikote matobe kichinya gitari chibange na amari gakoreki atokoro arafu naende gento kende buna ase Italia ye Italia nara ekwenenere babe twabekaria ye gosomya abanyitari KMTC na nkwabo mochumbe nimbu atigente kiwango sana asingi ncho gwikira boni gatanga ndobwata at least abanafunzi bari gari bakore kwende bagosoma nekera abanafunzi bari batukira na hande to abantu abana baito Banyaribali chacha bange na usiye to basobonye gitari erinde to ekinya gitari gitugura tokore kitorika abantari bakore mirimo bakonya abantu baito kazueta sa afya kyarabona ino murai turakonde goro ya afya entorana Kenya nande ya inja abantu bari abamanyi ba mangana afya mbaru iguru goja sensitive ya Kenya na mangana COVID-19 nimna nonye serikali yarusiti gotabeka chi mask ya tebirina abantu babwati amachike kyarana na bomurindo ndo oranyar ko gwateka goja sense ya ito ya Kenya ngakyo kwandalingana neri umaite bari n'abantu basomera mangana health babwatu manyo bonene sana tebone iri nonye ngende mamichenge twagoteba igorinde buna batebire na bibonere busikwa na tubwati amachikaye bari n'abantu basomerete bamaite nki gakoreka na ndetekana even predict mbamaita singi njumba bwato bumanyi bwigoro rojenje tisomerete bunyagitari lakini bumanyi bwigoro mpro babwate na ikaro batukurire igoro nari rete asegetararenge kanisa Free Methodist seita aburumaria ngagoka sana nkaruru mwana yomo in fact kanisa ngimu mwana inarobegete mask akamwana gakega kanyaruka and I was touched ngamanga mwana wo mosini lakini abegete mpaka incheta kwa dikinta begete igoro nditiga tubwatia machiko ya abamanyi una bate maite ntwate tuto betu sindani injena sara na kibatinto betire sindani mashimi wa anu kwa ina inchena betu sindani hiyo ngono akorete inchena ngono korete jido na agituye yeyemo nerwa mbetete Johnson yo betu mashimi wa na betire sindani ya kwerende ya yo gutanga omurari omanyete inchene gati na rwarte sana omaite inchenja ngagete corona irinja ngagete sana inchene gati abantu abatangani nonye Nyaribali chache barwarte covid in fact na rwarte tuwega Medford Hospital na ngatumia chibesa chinyinge mono akenkwe na begetwe mbeo kaberange chuwiki sato
na ekero goteba igoro ya covid nima inche negati abantu bari bamanyete obobe bwa covid nerie 19 kora tengo ake experience kia ekero kwa rengo mo ekero na rwarite na ngete kugunga litangani kanya gosinyu chinguru chikongerera nkaba bono tindi kunyara kweyana na rwarite kinde migori ari nkairu nyagitari kuru kuombo hospital karwa mpima mbamanya nkaba bono nabire good drain kabisa na ngire ngokororande chinguru chiangereire kweyana n'emichando nkarusi wororo nkaretwe nyagitari kuru kuhwasisi me ya Kisii town yali kana be kwororo nkaberora matuka nkabere bono nkaba bono kweyana tindi kweyana ngo strain kabisa kweyana na ni karongo strain kubeke gyangere gutichana kabisa nguruting buati wasisi ali bakacha bakarangeri ekwende abantu mbaro bakoro ku Lancet abagupima Lancet bareka bapima abakanyora ngambwate covid-19 ose corona lakini ngakiyo yabwate yalenga last year part 1 November eligeti December abanyagitari ba wasisi bakandikira libono nkaba bono njiratiri ho konya injira yo katra nenga kiyo nyore nga General Kisii Hospital abagomete ngakiyo abanyagitari abagomete ali abasani bane mbaro na umwishimiwa Maria Chana una umwana naroro ku Poitoil bakagenda sinya itari ku Medford Hospital yo muindi nekero baikalia umuindi uri akabate nga 70% na botura amakonya 30% ndoko makonya na ege ntobona bakuamba na bo within bakumatenga within 800 to 1.5 million na chimubonera gotwara then nabo moko mukorabeka chibesa araria mubeke murabeke deposit magantara so ndende with my friends abantu bagatema bagachangali nkarabikirwe sanke ngasoiwa nkabekirwe machine eri narenge konya bono na eri nkabekirwe machine eri konya koretwa mo nabigetu chiwiki isatu nkababona nkurwari gunde lakini bono tindi kweyana kabisa tindi kweyana ege kubeke yasiekanire oborronyu wete then after like 3 to 4 months angu mutinyigalende nkauna abero bya ngasoka but for the last 1 year na betende week bono nkaba week kabisa singi chama leo ali na gutungwa ebintu bina bekiretu lakini nde bono mbya bono advice ya uno mojumbe karwa advice abanyali bali ama na Kisii county ngimanire asensemo ya afya ni ndo kingenjo na temineti una covid peke yake lakini tiga nonyeka rugweto mubere bobe tiga toteme gukanya gitari umwe to muntu naroro guika oere rupiri ere hiru na ria gocha kugenda nya gitari abande kwanyoro muntu aro mugoko umuntu nabago kwatite chibesa nyumba besa ite okonya asinginje kwana nya gitari bagotemye umugaketa kirora pimwa orengo somongino yo umuntu atanga timbwa atibesa kwanyoro umuntu ya tendo of the day asinginje tugete kumanya umuchando bwate umuntu yosira mbiya to nyare korigio oborwari bwa mapema mbiya mano ekerto gusuka ke banduritu chiko koresa jinsi jitu chachira kumheshimiwa asi ngwate ani gora sasa mio ora umoja asi kirokyo buga bana sekondi ya Kisii kirokyo no wate mondo go support ora tena na banyali bana ya mondo kidese ko chorna inje monchore no mujumbe abuto chokore gaspia abanyali bali mpabwate obwene bwo chora umurayi uri baruchinga nabwenerete na abanyali bali tiga tingo bachorera ngwa bawo chora lakini nabo gutwara kuana ki Brighton nergo chora ko bega bana na jemba mochumbe na kutura kore gasubia na koreta magenda se ebunge nyali barche ebia sana mna wateba lakini abanyali bali mpabwate obumaine bwo chora umuntu uri bawo chora oyina bango kore mirimo nere yakwa inche n'umuntu umya na nima ite interact n'abantu abantu bwati private candidate ya so se muyoboga bana tingo tanga timbo ati private but no bwati lakini to keep it silent sawa bona karo tukusuka kwa jibosio amangana tuarore na asimioro moja nero na Kenya Kwanza nero roro ngakiura kwande goro ye chinkwana chichu chia kwanwa achira turubani moremba sensi yetu ya Kenya ndagete busaba baito to abantu to korenga amangana to gukwana abagotanga oro memeni nginteke sana lakini nigo rugusamba rosana ruaye urigire chinsema una nonye Kongo bonega egentu ya sambete Kongo
na mangana ichimema abantu bagokwana origereria ase buna Southern Sudan egento giasambire ne ichimeme origere no Sudan yanyene abantu abange bakure asinginchi oromeme igabara ibaito sabanga tunyare wetanga sana gukwana mangana andaka yararete liberera asaba Kenya manyanga abakenya n'abantu abayasana nje namenyira se chikabira chinyinge sana Kenya ga kenga ndatebe almost 35 tribes na arata Kenya na abakenya n'abantu abayasana especially ngaki asiasite iyo abantu baraba lakini cyo kwika kwanyora abantu bangire kubanga nga toko genda ngo seri turabanta aba ikiheko bango cyo gukora turiga tigatutware amangana akoreta omore bono tatengwirani aria skwata betena ikiama kia ono ndanya ukirige sega yangwa nenda tunya goseretwa wasoire saige gwate yango seretwa iri mwasoira abachumbe bakurigiro go batatororo oroje mwenda nominations orabu nominations no support yo kubwa gosenande ni go kunganya kujasa saige ndengao anene crowd chikori tabuna gochikwanda bana independent nkyo tarengereri nganko mubwa kwarengereri nkobwa nje bono nje wekanda arengereri bo because I wanna boko rengereri ngobule njina na arengereri naki sali yo mwanju murina ere vice versa na boko bwa gusobu lakini nje bono kubu lakini arareta magotoira ndio mushima na kina gotenga ki tinko manyanga barumba ngengo babwa inde no manene morete nena ndambo buri lakini nakobolira yabona mushima naki oraisa kubu nomination no support yo egento kiroro na batenga abantu bancho batana bari chache igo ingana yo gukwana igoro yo kubundiyo go nomination gono original na bogwa in case kwa buiru ngakyo na boni inda akora makosa manesa na igoro yo korengera igoro yo kubugwa ndengere tigento ndengere tingo so mondoro wese so geti iteyo go so akarengere to kore kwende igo ninde no maene na ninyi nta abantu baita singinche bintu na akore na mangana ndete kubakorera igo nga mbakambo mugwi koleni naende nkona chake ngotebinga bona iga abantu bange mbali uchikwenda nomination abantu bange bangire kwebanga asara anyore direct nomination no bange ono kwanyira ne rumo shimo usukwera ne rumo ajumuri rera bana barkomba chaka matemu ngakyo bagushiria maya gosinga kyo kwana anene ke fikira si kumna kabere mpaja kama matemu na ndete ko teba ange miaka yairire koru 2007 ekona karanste form 4 paka bonega na manyiringa tobasa guchaya status mureo seino ayo mwana ontegerete usumwe buri ontegerete umwana una baokonya kana bagucha kwa umuntu guchinchi umuchino na bagucha kwa umuntu guchinchi gusiya ito na bagucha kwa umuntu guchinchi Kenya na bagucha kwa umuntu guchinchi Africa usensengima igo igente gitangani neba kukorwase ubutaka burubobe inchina rurasabe igo umwana ukanaste amatemuri tukuri rero ntagete ko batakera maya na ende to basa kurigereriyo surrounding circumstances nyasaye narororo ngukubwate siare ayo no murayi amatukabocha lingana lya uri omwali go jasa abanyali bali osaba kisiga nsaba Kenya lyo mwandiri umushima abantu baminto litangani ngo saba abantu banyali bali chache umungakere ekura yaino o wake kura yago asomo missionary Kevin Nyamali ne kura uwaka yokoreta obwonchererio asinyali bali chache na kubwa mono koreta ogosemeria asabana bago nebigori bigocha ikona abasabire mungakere ekura buno mu missionary Kevin Nyamali na ende nabo igwa sensi yetu ya Kenya tiga tutwara omorembe nto basa goitana to basa korango yochire Kenya kwanso yona asimio abantu abonsi nabamo umuntu akuririe nsema mambi kware no emusiga abantu bagonya gochinja chinji igo gakiti gatonyare komenti ni omorembe imea usia ito na Kenya ngima mbe mono mwajumurira se kwanyora libaga kuriri muroberi oyo oito kwana mangana siasa na mangendo ni twarengana Kevin Nyamali oyo kuri keruke bochumbe ase bunganya libali chachu nyarga we akireko ko batebiringi yarengi dojikokora karamura mweri bako bochumbe bwenseme ina ndangi kande kana turairane ase studio na ajairane linde na tukwanire anene krobon twaswira mangana ali candidates boni gomete anene go bali aspirants aspiring eni go karajo ko candidates ndu yiturane kroba benyade bago ko kiriade nekembegeri kyo bajoria mona ichimbebe ABC ko bano tigatwara uburigiri obiya inyoramna nabo kwenda kubati mirobiri ya Ndis TV asensemere ya YouTube kuse Facebook Ndis TV News bayo nabo to tweet @Ndis TV News na kangalia no tukerende kirega kiraensa wetera se namba eyeri urago twara uburigiri obiya oyorenga naye Brighton Makolia se studio no twarenga sara nyarangi ontita na tonyora naye litukulia mambia kaltochiko nyorana osto kwanda mangana mange anedi tukulia mambia kaltochiko kwanda mangana afya gotwara uburigiri obiya na producer yetu ni kalenge choni ke batkorwa sense media studio olio nyara kuri na chibiche chago cheire asenjera je engemono na mali yogini gawikira asenjera erendo ngimono ugo mwacho buriria kenda kuri mirobeli yetu toska